Syalom ras mejuah-juah nande bapa, turang ras senina kekelengen kami i bas Tuhan. Minggu enda malem ateta, meriah ukurta, semangat kita, lako banci ikut kita ngerenungken Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Kekelengen kami kerina alu gegeh si ibereken Tuhan, ula sisia-siaken, ula la sipake gegeh ras kengasupenta. Apalagi i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Jadi i bas mpeseh renungen enda man banta kerina, sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. Bujur melala Tuhan, i bas kai si iberekenNdu man kami. Paksana me kesempaten enda ipakeken kami lako banci mpeseh renungen, guna banci enda radu ras kal kami ngalokenca i bas ngikuti perpulungen jabu-jabu minggu enda. Sampati kal kami Tuhan, gelah arah pemabai Kesah Si Badia lit pengangkan kami kerna kebenaren KataNdu. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Kekelengen kami kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda erpalasken kitab Keluaren pasal 18 ayat 24 seh ku bas ayat 27. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Ibegiken Musa pedah mamana Jetro. E maka ipilihna kalak si ngasup jadi pemimpin i bas kalak Israel nari kerina. Itugaskenna ia jadi si mimpin 1.000 kalak, 100 kalak, 50 kalak, ras 10 kalak. Dahinna e me kap jadi hakim si tetap i tengah-tengah bangsa e, maba perkara-perkara si sulit man Musa, tapi perkara-perkara si kitik ia jine mutuskenca. Kenca ikataken Musa mejuah-juah man Jetro, e maka mulih mamana e ku negerina. Cibarendam Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, alu tema Megiken Pedah. Syalom ras damai sejahtera man banta kerina perpulungen kekelengen kami. I bas minggu enda, ipersingeti ka tole man banta. Uga kita ngaloken Kata Dibata ras enda kam tambah gegehta, tambah semangatta, lako banci sipakeken i bas ngalaken situasi si hadapi kita i bas inganta sekalak-sekalak. Mari kekelengen kami erpalasken kata enda, tentu banyak memberi manfaat dan paedah. Lako banci njadiken kita semakin baik lagi i bas ngaloken ras ndalanken sura-sura Dibata. Sada hal lebe iangkatken kami i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta e me kap, lit empat biak manusia si cenderung teridah i bas perbahanenta i bas kita menghadapi persoalen kegeluhen. Si empat e kai saja? Tentuna si pemena e me kap, lit biak manusia e adi ia menghadapi masalah, mis panik ras mbiar. I bas ia panik ras mbiar enda, tentuna teridah i jenda i bas menghadapi persoalen e. Persoalen e fokus ia bahwa persoalen e seh kal belinna. E maka mbiar ia menghadapisa. Mis ia panik. Akibatna kai? I bas kegeluhenna, i bas menghadapi masalah e, dia berusaha menghindar menghadapi masalah. Ia berusaha lari dari masalah itu tanpa menyelesaikansa. Erkiteken biarna menghadapi masalah e, langa pe masalah e tehna mbelin ras kitik. Tapi adi ikataken persoalen, mis ia la siap ngadapisa. Biarna turah. Adi mbiar kapndu turah menghadapi masalah, kai kapndu si terjadi? Secara psikis akan mengganggu kesehatan daging kulanta. E maka biak si peduaken, adi lit masalah, lit ka manusia e menghadapisa secara dramatis. Maksudna kai? Terlalu berlebih-lebihen kal ia menghadapi masalah e. Kitik kal nge masalah e akapndu, tapi enggo jadi mbelin. Erkiteken terlalu didramatis persoalen si terjadi i bas geluhna. Contohna, lit sekalak ndehara, ersoal ia ras perbulangenna. Tapi erkiteken persoalen enda adukenna ku orang tuana, bage pe turikenna, berkelebihen kal ia nuriken biak-biak perbulangenna ndai, e maka ujung-ujungna kai? sirang ras perbulangenna ndai, em adina persoalen e terlalu didramatisir i bas kehadirenna bas kegeluhenta. E maka biak si peteluken, e mekapen lit jelma adi menghadapi persoalan ataupun masalah itu sangat serius sekali. Keseriusenna menghadapi masalah ataupun persoalan e, seh maka tehna bas dirina sendiri. La ngasup ia ndungi masalah e. E maka adi lit kenca masalah selalu melibatkan Tuhan i bas persoalan si hadapina e. Lalap ia melibatken Tuhan bas kai pe, sebab gejapkenna persoalan e adina enda ilibatken Tuhan, pasti akan selesai dan akan membawa dampak yang baik. E ka ia si peteluken. E maka biak si peempatken e mekapen manusia e menghadapi persoalan e dengan tenang. Uga belinna pe persoalan si terjadi, tenang ia menghadapisa. Enda contohna murid-murid Tuhan Yesus. Ketika persoalan begitu besar yang mereka hadapi dalam dunia pelayanan, tapi ketika mereka hadir bersama Yesus, la kin ia mbiar, tenang saja ia. Sebab tehna Yesus ada bersama mereka. E maka i bas biak-biak si terjadi enda, empat biak si angkatken kami, mungkin lit nge biak si deban. Tapi secara garis besar cenderung biak si enda mewakili jiwa-jiwa manusia. Jadi adi bagenda kerina biak-biak manusia menghadapi persoalan, bagaimanakah persoalan itu bisa diselesaikan dengan tepat? Mari belajar kita erpalasken Kata Dibata si menjadi renungen bahan PJJ-nta enda. Si idah i jenda piga-piga hal si pertama lebe iangkatken. Musa. Musa adalah orang yang ditempatkan Tuhan memimpin bangsa Israel. Si ipimpin Musa enda bukan orang-orang biasa, tapi kalak si mekeng, mesera man katanken, kuga pe la piah, uga pe la tengteng. Enda me si hadapi Musa ketika berhadapan dengan bangsa Israel. Tapi selaku ia si enggo ipilih Tuhan ras itempatkan memimpin bangsa ini, Musa selalu ersukuten man Tuhan i bas menghadapi kai pe si terjadi si ihadapina persoalen demi persoalen ras bangsa Israel. E maka selaku manusia juga Musa memiliki keterbatasan. E maka rusur sikataken menghadapi satu masalah e labo terdungi kita alu sekalak jelma. Mimpin bangsa Israel si cukup melala enda erbagena biak-biakna. Bukan hal yang gampang. Tidak bisa dilakukan oleh seorang diri saja oleh kehadiran Musa. Guna mengatasi si e kerinana, butuh kalak si cukup memperhatikan, si sangat empati terhadap apa yang terjadi. Perikopta enda mengangkatken sosok sekalak Jetro, e me kap mama Musa. Kehadiren Jetro i jenda i bas pasal 18 ayat 17, i jenda me Jetro ningetken man Musa, "Langa tengteng carandu menghadapi masalah demi masalah yang dihadapi oleh bangsa Israel." Artina perkataan Jetro si ipesehna man Musa, erkiteken Jetro adalah orang yang sangat memperhatikan terhadap situasi si terjadi, si ihadapi Musa i bas paksa enda. E maka rutang pusuh kal Jetro mbereken solusi man Musa. Pedah si iberekenna i jenda emkapen i bas ayat 19, i bas pasal 18 ini mungkin kita bisa membaca dan melihat uga sistem yang bisa dilakukan oleh Musa dari saran yang diberikan oleh Jetro man bana. Saran si ibereken Jetro enda jadi sada pertimbangen si mbages kal man Musa. Iukurina, ipertimbangkenna, janah enda menjadi sada kesepakaten i bas diri Musa. Alokenna saran si ibereken Jetro, e maka ilakuken. Kerina tujunna i jenda emkapen gelah semakin maksimal pelayanen e. Sebab Jetro melihat adi kam sekalak menyelesaikan masalah yang begitu banyak, lo terdungindu. Amin pe kam diutus untuk bekerja untuk itu. Keterbatasan manusia lit. Kita ibereken Dibata hikmat ras pemeteh. Ndungi persoalen kalak si nterem e tidak bisa dilakukan oleh satu orang. tapi libatken beberapa orang si ipilihndu i bas kalak Israel nari, si terteki ia, lako banci menjadi mitra kerja i bas mimpin ras ndungi persoalen-persoalen si terjadi i bas bangsa enda. Berdasarken saran dari Jetro enda me i bas perikopta enda, pedah Jetro e ilakoken Musa, mulai me iangkat hakim-hakim i bas kalak Israel nari, si ngasup mimpin 1000 kalak, 100 kalak, seh 50 kalak, seh ku terpuk 10 kalak. Kerina enda ipilih rikutken kengasupen hakim e, guna ngerunggui masalah-masalah ataupun perkara-perkara si lit. Adina persoalen e cukup mbelin, laporken man Musa. Tapi di perkara-perkara kitik nge si turah i bas perpulungen e, selesaikenndu saja, enda me si menjadi keputusen si harus ilakoken Musa nandangi pemilihan hakim-hakim i tengah-tengah kegeluhen kalak Israel. Jadi arah perikopta enda tentuna kita banci belajar erpalasken tema si ibereken man banta, megiken pedah. Pedah si ibegiken kita i bas kalak si mereken pedah e, enda perlu nge sipertimbangken rikutken situasi ras kondisi. La kabo asal pedah si ibegiken kita e harus diterapkan. Tapi sipertimbangken i bas ukurta, sicermati alu payo, rikutken kai si ibutuhken situasi i ja kita ringan e perlu kal. Sebab melala ka nge enda pedah e langa pas rikutken situasi si lit. Mehuli memang pedah kalak man banta, tapi kitalah metehsa, cocokkah itu untuk diterapken rikutken situasi si lit? Enda perlu jadi sada pemikiren si bages bas kita. Gelah i bas ndungi persoalen demi persoalen si terjadi i bas kegeluhen, termasuk i bas perpulungen e, sada hal si perlu siinget, la terselesaiken kita ras la terdahiken kita sekalak saja i bas ndahiken dahin pelayanan e. Ndungi persoalen e pe kita butuh masuken i bas kalak si deban nari. E maka sipeduaken erpalasken kata enda ibabai kita rukur alu mbages. Persoalen e pasti akan terjadi di mana pun kita berada. Labo terelakken persoalen e pasti akan ada. Tapi nggeluh i tengah-tengah perpulungen e, banyak sekali orang yang Tuhan titipkan bagi kita, si banci nampati kita, si mediate nandangi kai si terjadi i bas dahin-dahin pelayanan e, termasuk i bas ja pe kita tading. Tapi nen ise si nampati kita e, tertekilah ia. Gelah ula terjadi bagi kai si kataken i bas bahan PJJ-nta enda, ula kalak si nggit ngaloken sogok pilihndu si nampati kam. Sebab e labo ndungi masalah, tapi erbanca masalah e semakin mengendap, mengendap terus, seh maka paksana pagi menjadi bom waktu i tengah-tengah kegeluhen enda. Harus cermat, teliti, ras berhikmat kita menentuken kalak si banci teman arih ndungi persoalen e. E maka kekelengen kami i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu enda, lit jenda piga-piga si menjadi bahan diskusinta. Iogeken kami si pemena. Erpalasken ogenta enda ndai, engkai maka Musa nggit megiken ras makeken pedah mamana Jetro? Sada hal lebe gejapken Musa. Mamana enda kalak si mediate kal kerna kai si inanamina selaku pemimpin. Janah pedah si ibereken mamana Jetro enda la banci lang, enda guna kiniulin kalak si ipimpin Musa. Ipertimbangkenna, iukurina alu mbages, janah tehna kai si terjadi nandangi si ipimpinna, payo kapna adi kai si menjadi masuken arah pedah-pedah mamana enda ndai iterapken i bas kepemimpinenna nandangi kalak Israel. Berdasarken si enda me, penggejapen e erguna akapna guna mbereken solusi man kalak Israel, e maka ilakokenna. Janah i bas ia ertimbang enda ngukurisa ras memahami apa yang terjadi, selalu enda ipertimbangkenna ras ikomunikasikenna ras Tuhan si mengutus ia, e maka begikenna kai si ipedahken mamana Jetro enda ndai. Nomor dua, kai nge si banci siban gelah reh ulina hubungenta sada ras si debanna subuk i bas jabu, perpulungen, bage pe masyarakat? Si harus silakoken i jenda erpalasken arahen arah Kata Dibata, e me kap uga kita banci membangun hubungen saling peduli sada ras si debanna. Ketika terbangun hubungen saling peduli e, saling memperdiateken e, i jem kita mengetahui apa yang harus kita bangun, gelah banci kinirsadan e, baik bas jabu, perpulungen, bage pe i bas masyarakat, akan tercipta satu hubungan si banci membangun kita dalam menentukan sada-sada hal si banci erguna man banta kerina. Adi biak kepedulian enda enggo lit, berarti keinginan untuk nggeluh sisampat-sampaten dengan sendirinya akan tercipta i tengah-tengah kegeluhenta. Nggeluh sisampat-sampaten, saling menguatkan, saling meneguhkan, saling memperhatikan. Enda terbangun i bas keluarganta, i bas masyarakat, bas perpulungen, la banci lang. Enda mbabai kita nggeluh, berat sama dipikul, ringan sama dijinjing, terwujud terbukti i bas kegeluhenta kerina. Enda me Kata Dibata si banci bereken kami bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bujur melala kal Tuhan, ikataken kami, kesempaten enda banci kami berbagi, banci saling menguatken erpalasken kebenaren KataNdu. Pimpin kami i bas ndalani kerina kegeluhen kami, bage pe i bas ngikuti perpulungen jabu-jabu kami minggu enda. I bas Kristus kami erpengendes man baNdu. Amin.